Eesti poliitikud on eriarvamusel küsimuses, kas Osama bin Ladeni tabamine ja tapmine võib kaasa tuua kättemaksu aktsioone. Riigikogu väliskomisjoni esimees Marko Mihkelson leiab, et lääneriikide luureteenistused peavad nüüd olema väga tähelepanelikud. Välisminister Urmas Paet ei usu, et Osama bin Ladeni tapmine võiks kaasa tuua uusi suuri ressursimahukaid kättemaksurünnakuid. Lühiajalise efektina ma usun, et me kuuleme igasuguseid protestihääli ja sündmusi, mis just kui on tehtud siis sellepärast, et bin Ladeni eest kätte maksta, aga siin me peame ka silmas pidama, et bin Ladeni hukkumine ei toonud kuidagi kaasa mingisuguseid lisaressursse nendele terroristikele rühmitustele. Ühelt poolt võib oodata kõike, teisalt võib tabada ka selline üllatus, et suurt midagi ei juhtu. Kindlasti tehakse katseid ka juba ennem planeeritud võib-olla taolistele terroriaktidele külge kleepida nüüd sellist kätte maksmise silti. Välisministri sõnul on terroristliku maailma jaoks sümboliks olnud Osama bin Ladeni kadumisel pikemas plaanis positiivne mõju, sest see saadab aastate jooksul tuhandeid inimesi tapnud terroristlikele organisatsioonidele sõnumi, et kuritegudele järgneb siiski karistus. Riigikogu väliskomisjoni esimees Marko Mihkelson leiab, et kuigi Osama bin Ladeni tabamine näitab küll lääneriikide võimekust, ei lahenda see sügavamat probleemi. Kättemaksuaktsioonide võimalikkusest kõneldes leiab Mihkelson, et lääne luureteenistused peaksid lähiaegadel olema väga tähelepanelikud. Kindlasti see tegelik põhjus, miks islami armuslus ja selline pühasõja komponent on aastatega pigem kasvanud kui et kahanenud, et kindlasti ka tänane sündmus või õigemini see nädalavahetuse sündmus inspireerib teatud jõudusid ka mingisugusteks kättemaksuaktsioonideks. Väliskomisjoni liige Kadri Simson lisab, et ühe pea maha raiumine ei lõpeta veel äärmuslikku ja laiapõhjalist liikumist nagu Al-Qaida. Võimaliku kättemaksu kohta arvab ta, et USA-le ja Euroopale on lubatud karistusaktsioone mitmel korral, kuid terrorilained on suudetud ära hoida, sest pärast 11. septembrit 2001 on lääneriigid oma kaitse ja julgeoleku osas märksa tugevamaks muutunud. Pikemaajaline lahendus saab olla ainult selline, et islami maadele näidatakse ka teist versiooni, näidatakse näiteks eeskujulike riike, milleks võib olla Türgi, kus loobumata oma usust, loobumata oma traditsioonidest on võimalik vägagi demokraatlik valitsemisviis.